Donc, aql-aɣ en direct, ok? Amen. Alléluia. Keččini tanemmirt a Sidi Ṛebbi ɛziz, ay Illu, Ṛebbi n Abṛaham, Ṛebbi n Isḥaq, Ṛebbi n Yeɛqub, kečč yellan d lebda, aql-aɣ a Sidi Ṛebbi, nemlal-d, neddukel-d, i wakken ad nefreq awal-ik a Sidi Ṛebbi, awal-ik yellan d tudert, awal-ik yellan d nniɛma. Ula neɛreḍ-ik-id a Baba Ṛebbi ɛzizen, ad tiliḍ gar-aneɣ a Sidi Ṛebbi, axaṭer d kečč i ɣ-isellun, d kečč i ɣ-d-ifken a Sidi Ṛebbi tiktiwin, d kečč i ɣ-d-ifken a Sidi Ṛebbi ɛzizen, akken ad nefhem s telqi awal-ik a Sidi Ṛebbi, i wakken awal-ik a Sidi Ṛebbi a ɣ-ileqqem, a ɣ-iṣeggem, a ɣ-iweqqem a Sidi Ṛebbi, a ɣ-isnerni di liman a Baba Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, i wakken ad ɣ-tbarkeḍ a Sidi Ṛebbi, ad tbarkeḍ akk atmaten d tiyessetmatin ay icerken a Sidi Ṛebbi, ad agmen a Sidi Ṛebbi si lfayda-inek, si lbaraka-inek a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Axaṭer awal-ik a Sidi Ṛebbi d win yessemɣaren, yessalayen a Sidi Ṛebbi ɛzizen di liman. Err-d ihi a Baba Ṛebbi ɛzizen kulci seddaw leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi. A Lmasiḥ, Mmi-s n Sidi Ṛebbi, kečč yemmuten fell-aɣ. A Sidi Ṛebbi, nessuter-ak-d i wakken-nni ad ɣ-teɛfuḍ, axaṭer leɛfu tewwiḍ-t-id a Sidi Ṛebbi s lexlaṣ. Alléluia. Alléluia, Papa, merci Seigneur. A Sidi Ṛebbi, ad k-id-nniɣ, ɛfu-yaɣ a Sidi Ṛebbi, zizdig-aɣ a Sidi Ṛebbi, axaṭer zizdig-aneɣ a Sidi Ṛebbi s idammen i yuzlen di ṣṣalib. Lexlaṣ i tesxelṣeḍ a Baba Ṛebbi ɛzizen. Ayen akk i necceḍ, ayen akk nebɛed fell-ak a Sidi Ṛebbi, ayen akk nestehza a Sidi Ṛebbi, nessuter-ak-d tameddit-agi i wakken ad ɣ-tpurifiḍ a Sidi Ṛebbi, ad ɣ-tessiḍeḍ, ad ɣ-tezziḍ ixemmimen-nneɣ a Sidi Ṛebbi, s wawal-ik, idammen n Yasuɛ a Baba Ṛebbi. Lḥemd-ik a Illu. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Tamannagt i keččini a Sidi Ṛebbi. Lɛaḍima, lɛezz, leqder, ccan i keččini. Ay Illu, kečč yellan ɣef ukersi n lḥekma. Tanemmirt a Baba Ṛebbi. O ringa kamale kasukuri kashika ya bara kasakali kashika ra bara kashika ra bara. Baba Ṛebbi, ad k-nerr taswiɛt. Baba Ṛebbi, ad tebduḍ akken ad d-teččaṛ, Alléluia. Teččaṛ yal yiwen d ṛṛuḥ-ik, Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, ad tedduḍ ayen yeɛnan lɛeql-ik, ɛla ḥsab lebɣi-k, a Baba Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Kullec gar ifassen-ik, d kečč ara yesseddun yal taḥaǧa ɛla ḥsab lebɣi-k. Amen. I kečč lḥemd, i kečč ccekran, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nusa-d bac akken ad nɣer ɣer lǧiha-k. Nusa-d bac akken ad ɣ-tfehmeḍ, bac ad ɣ-tessedduḍ, bac ad ɣ-temreḍ, a Baba Ṛebbi. I wakken ad nili d irgazen, d tilawin ɛla ḥsab ul-ik, a Baba Ṛebbi. S yisem n Yasuɛ. I kečč lḥemd, i kečč ccekran, a Baba Ṛebbi. Alléluia. Nḥemmed cwiṭ Sidi Ṛebbi, umbeɛd ad nuɣal s awal Sidi Ṛebbi. Amin. Amin. Alléluia, merci Seigneur. Alléluia, gloire à toi Seigneur. Alléluia, merci Seigneur. Alléluia. Kaya satara makundere Yesu. Alléluia. lefdi, di tidet ad nnumeɣ, d Illu i d-iberdan-iw, sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Irefdan llan ɣur-k, di ddunit ur yettkeddu. Yesɛa amek d amsellek, kul amkan yettiddu. Irefdan llan ɣur-k, di ddunit ur yettkeddu. Yesɛa amek d amsellek, kul amkan yettiddu. Illu i d-iberdan-iw, sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Illu i d-iberdan-iw, sɣer-iyi ad ten-issineɣ, ttawi-yi di tafat-ik, di tidet ad nnumeɣ. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ad k-ɛebdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Fell-i tnudaḍ, tluɛeḍ-d s yisem-iw. Tekkseḍ leswar i yezgan gar wallen-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. Txedmeḍ leqrar di tudert-iw. Terniḍ-d ṣṣber ɣer yidis-iw. fell-i s ssuma ɣlayen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg imcumen, tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg imcumen, txellṣeḍ fell-i s ssuma ɣlayen, tmuteḍ fell-i, ur telliḍ seg imcumen, tekkseḍ-iyi ddnub-iw yurzan, terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen, tekkseḍ-iyi ddnub-iw yurzan, terriḍ-iyi seg iḥeqqiyen. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ, asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Ad ak-ɛebdeɣ, ad ak-ḥemdeɣ, ad ak-cnuɣ. Yes-k i nedheɣ, asmi ḥeṣleɣ, ur iyi-tettuḍ. Alléluia. Alléluia. Amen. Azul akk fell-awen, yak ad mazal. Ass-agi han ɛad txuṣṣ l'internet, donc wa ikeččem, wa iteffeɣ. Ur ẓriɣ ara acimi. Bon, quand même, Malika terréussi, attan dagi. Ha? Azul a Nasira, azul a Malika, azul a Saɛid, Fatiḥa, azul a Meẓyan. Azul fell-awen. Azul, azul. Azul tout le monde. Merḥba yes-wen akk. Donc, voilà. Ur ẓriɣ ara ma ad d-nesmekti d acu i nexdem abrid iɛeddan, neɣ ad nexdem isteqsiyen, neɣ ad nexdem lḥaǧa nniḍen, ur ẓriɣ ara, kul yiwen ad d-yefk ṛṛay-is d acu i yeḥwaǧ vraiment. Akka, on va chercher, acu la recette i d-theggaḍ, Karim? Ah, tura nekkini ttheggiɣ-d en cas où. Leɛmer ḥemmleɣ ad nqeṣṣer, kul yiwen ad d-yefk ayen ad t-steqsi, ad nqeṣṣer. Akka. Bnadem, nekk ur lliɣ ara, bnadem, ṣafi tmeslayem ɣef le miracle, le premier miracle. Voilà, nemmeslay ɣef le premier miracle, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ɣas akken ulac-ik, kečč teẓriḍ. La, kečč ɣer daxel. Ouais, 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 ouais. Le premier miracle. Ha? Aya, d acu le premier miracle i yexdem a Saɛid Lmasiḥ? Ah. Bon, ɣas ur tceɛlem ara les caméras, mais tzemrem ad thedrem, ad tceɛlem les micros. Le premier miracle, le premier miracle, on a parlé déjà sur l'alcool. Aman yerra-t d l'alcool. Ah, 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 mačči l'alcool, ah. Mačči l'alcool. Ah, ccrab. Aman n tẓuri. Ccrab. Aman n tẓuri, mačči l'alcool. Aman n tẓuri, c'est jus. Si tu veux, si tu veux. L'essentiel, j'ai trouvé c'est quoi. Voilà, oui. C'est l'eau changée en vin. Voilà, c'est ça. Ah, le vin, c'est ça. Ouais, ouais. L'alcool, c'est en français, le vin, oui, le vin, c'est ça, le vin. Ouais, c'est ça. J'ai mal prononcé la phrase. D aman n lɛaṣir, lɛaṣir d aḍil ad d-iffeɣ lǧu. Voilà. Exactement. Ad teǧǧeḍ ad yettemmaḍ. Voilà. Amin. Akka. Amin. Donc, est-ce que ça vous a, ur ẓriɣ ara, d acu i tḥefḍem abrid iɛeddan, justement, des premiers miracles? D acu i tfehmem? Est-ce que tfehmem d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, neɣ mazal? D acu d-tesfaydim deg unejmaɛ-nni n ubrid iɛeddan? Ay. Bon, Nasira, ẓriɣ, ur ẓriɣ ara, normalement, yeɛni, tesla-yas i winat sur YouTube. Majid, ur ẓriɣ ara ma yesla-yas neɣ ala. Aya, widak iḥeḍren ad aɣ-d-inin d acu sɛan d lfayda di Premier Miracle. Aya, gar-aneɣ, ur truḥit ara. D acu nesɛa lfayda deg wacu? C'est que les six vases, tu as dit, les six vases, c'est les êtres humains, je crois. Et ce qui est à l'intérieur, c'est le Saint-Esprit. Tu as parlé de ça, non ? Je pense. Oui, j'ai parlé de ça. C'est la parole de Dieu. C'est la parole de Dieu. Ok. Voilà. Je laisse la parole pour les autres. Merci, Linda. C'est déjà. Oh, et le Saint-Esprit, voilà. Bien essayé. Merci. Merci. Ok. Majid ur s-yesli ara, yeẓra d acu i nexdem. Ceɛlet-iyi les micros-nwen. La heddreɣ weḥd-i dagi. A Majid, ceɛl amikru-inek. Voilà. C'est bien. Voilà. Aql-aɣ nejmaɛ, wa isell i wa, wa ihedder i wa. Akka. Amin, amin. Et puis, c'était pas son heure, mais comme sa mère, elle leur a dit que laissez-le. Voilà. C'est-à-dire, c'était pas son heure aussi le jour-là. Ouais. Mais quand même, il a fait le premier miracle le jour-là. Allez, quelqu'un d'autre. Lexḍer. Hop, c'est mieux, c'est Lexḍer, il coupe un micro. Non, monsieur, c'est que j'ai trop de bruit. Ouais, معليش، معليش، نقبليك. Eh, j'ai pas compris la question. Seqsaɣ-k-id déjà uqbel ad répondre, weltma-tneɣ Linda. Ouais, bon. Abrid iɛeddan, nexdem le premier miracle. On a cherché le premier miracle, nwala d acu i yexdem Lmasiḥ abrid amezwaru. Le premier miracle n Lmasiḥ. Nehder-d fell-as. D acu i tfehmeḍ di le premier miracle? D acu lfayda i aɣ-d-yewwi mi neɣra, mi nehder fell-as? La conclusion. Est-ce que tfehmeḍ d acu i nehder fell-as? J'étais pas présent. Donc, ah, d'accord. Donc, ur tuɣaleḍ ara, yif-iken akk Meẓyan. Meẓyan, il n'était pas présent, mais yesmeḥsas. Ah, a Saɛid, telliḍ keččini? C'était Tahar qui était la dernière fois. C'était Tahar qui n'était pas là. Tahar, il a participé. Bon, a Meẓyan, tesliḍ-as, balak tzemreḍ ad n-tfekreḍ akka ciṭuḥ, umbeɛd nwali. Donc, dinna, déjà tamezwarut, nekkni d tameɣra. Tameɣra, voilà. Les noces, tameɣra, d acu? D lferḥ. C'est la réjouissance. Akken qqaren akken i leɛmum, kwani, akken ma llan, qrib. Donc, yeswa-nni dinna, lweqt-nni n Sidna Ɛisa, tameɣra tesɣama sebɛ ayyam, am nekkni Leqbayel. Ouais. Tesɣama sebɛ ayyam, lferḥ, yeɛni, Juste akka, ad gezmeɣ awal, c'est que les noces de l'agneau, ad ḥebs, ad ilin sebɛ ayyam deg yigenwan, ad tekki deg-s. Alors, sebɛ ayyam-nni ur sawent 7 iseggasen ukessar. Les 7 ans de tribulation sur terre, nekkni ad nili di tmeɣra. Amen. Donc, nna twa timeɣriwin zik Leqbayel. Ouais. Ass n tmeɣra, lferḥ, 3 ayyam ad truḥ ar tala, ass n 7 ayyam ad d-tectu neɣ lɛic akken ikuli, akken i lweqt n Sidna Ɛisa, dinna ɣur-sen akka. D lferḥ, ttarran-d ikuli kugris yettilin. D'ailleurs, Meryem, mi truḥ ar dinna, ttilin-as twacult-nni. Ouais. Axaṭer i d-yerran s lexbar, i d-yerran s lbal belli ixuṣṣ ccrab. Akka i t-id-neɣra dagi, s teddarin-agi, netta i d-yerran s lexbar belli ixuṣṣ ccrab i tmeɣra-nni, alors tameɣra-nni tuɣal ad texṣer, acu texdem? Truḥ ar Yasuɛ. Tenna-yas, atan ixuṣṣ, neɣ tameɣra-nni ad texṣer. Mais Sidna Ɛisa, acu d-yerra Lmasiḥ? Tenna-yas, femme, a tameṭṭut, d acu yellan gar-i yid-m? Voilà, safi. Mačči kemm i d-yefken l'ordre. Xas akken yerra-yas s leqder. Axaṭer amek i d-yerra, yerra-yas femme, a tameṭṭut. Ɣur-sen ma d femme, yeɛni yefka-yas azal. Ouais. D'ailleurs, yenna-yas même mi tengel tufla umidag. Mi ṣṣelben, yenna-yas-d, a tameṭṭut, atan mmi-m, yenna-yas-d Yuḥenna, attan yemma-k. Ouais. Donc, c'est une forme leqder. Mais mbeɛd Meryem, acu texdem? Ur tezɛef ara, mi s-d-tenna akkenni, acu kem-id-cqan kemmini? Tenna-yasen i uqeddac-nni, tenna-yasen, ayen i wen-d-yenna xedmet. Donc, dagi, d l'obéissance. Tiɣtin n wawal. Axaṭer Meryem tessen Yasuɛ. Axaṭer ahat temmekta-d asmi d-yusa ɣer ɣur-s Ǧebril. Akka. Ouais. Temmekta-d balak mi yella akkenni 12 sna, am akkenni iruḥ di lǧameɛ iqedsen, yeɛreq-asen da, mi t-ufan, dɣa nnan-as nekkini xeddmeɣ lecɣal n baba, lecɣal n baba i yezwaren. Donc, aṭas n tiktiwin i d-temmekta amek yeɛni yettimɣur Yasuɛ di la sagesse, di leqder, di lefhama. Hada. Donc, tiɣtin n wawal, dagi daɣen l'obéissance. On doit, dagi tura nekkni daɣen, yeɛni ad ɣ-d-yessefhem akk ayen akk nexdem di tudert-nneɣ, mačči kan d tameɣra. Ilaq ad t-id-neɛreḍ. Ilaq toujours c'est le premier invité d Yasuɛ. Ameɛraḍ amezwaru ad d-neɛreḍ ar tudert-nneɣ n yal ass d Yasuɛ Lmasiḥ. I wakken ad s-naɣ awal, i wakken ad ḍrunt lmuɛǧizat di tudert-nneɣ. Ad nwali lmuɛǧizat. Amen. Lmuɛǧizat seg-neɣ, xaṭer yenna-d ad txedmem lmuɛǧizat akteṛ-iw. Akka. Oui. Donc, ma neɛreḍ-it-id, ad yili ad yezdeɣ deg-neɣ, ad yili di tudert-nneɣ, ad yili d amezwaru di tudert-nneɣ. Amen. Amen. Donc, daɣen dinna, akka d-nawi weltma-tneɣ temmekta-d iqbucen-nni, les jarres-nni i yettarran aman. Les jarres-nni, acu ttarran aman, dinna t-id-tkarim deg winat, ddurt-nni iɛeddan, d aman i ttarran i luḍu. Axaṭer udayen xeddmen luḍu. Ṭṭahara. Ha? Luḍu. La purification. C'est l'ablution. Ouais. D'ailleurs, l'ablution xeddmen yinselmen, c'est k-id-tekka. Nniɣ-as yiwwas yiwen lḥaǧ, nniɣ-as tefhem-id, yeɛni, ayɣer ad tessired ifassen-ik, ad tessired imeẓẓuɣ-ik, ad txedmeḍ akka i wanzaren-ik. Ini-k bac ad tizdig zdat-k, nniɣ-as ala. Nniɣ-as amek ad tizdig zdat-k? Nniɣ-as muḥ kan, ilaq ihi bac ad nruḥ neẓẓel, ilaq ad nsiɣ tajerrurt dagi, ad d-nekkes l'estomac-nneɣ, ad d-nekkes le côlon-nneɣ, ad t-nsers akkin, ad nruḥ bac akken ad neẓẓel. Neɣ akka? Nniɣ-as ilaq ad nsiɣ tajerrurt. Ad d-nekkes zdaxel. Nniɣ-as ad d-tfehmeḍ. Telha tagi. Ha? La. Telha. Dɣa nniɣ-as ad d-tfehmeḍ. Nniɣ-as dagi Sidi Ṛebbi ay d-yesmektay, ma txedmeḍ akka, ad tessired imeẓẓuɣ-ik, ay d-yesmektay tnefsit-ik, ur tettɣid ara, ur tettḥessis ara i wawal n diri, i wayen ixuṣṣen. Ma txedmeḍ akka, ad tessired iwanzaren-ik, ad d-tesmektay tnefsit-ik, bac akkenni ur tettqareḍ ara. Aqemmuc-ik kif kif. Ma tessired ifassen-ik, bac ur tettemmeɣeḍ ara, ad takreḍ. Ad tesmektiḍ tnefsit-ik, afus-agi yettemmeɣ, yekkat aussi. Ad tessired iḍarren-ik, bac ur tettanfaleḍ ara s ayla medden, ad d-takreḍ. Dɣa yessenhaz aqerruy-is. Laxaṭer tinefsit-is, wagi yella, i ilaq ad turad, ad tpurifiyi. Donc, Sidna Ɛisa dinna, yuɣal aman-nni yerra-ten d ccrab. Ccɣel ma d-tiniḍ d ccrab yettmettilen idammen-is swayes i ɣ-yezdizdeg. Idammen-is yeṣfan, idammen-is swayes i ɣ-yettṣeffi. Amen. Amin, amin. Hadi, Meryem, mbeɛd ad d-nernu, ma la neǧǧa awal i wayeḍ. En plus, il avait un bon goût. Le meilleur des goûts. Le meilleur vin. Ah, ay, Magari, pardon. Yerbeḥ, vas-y. Bon, maɛlic, xas ur ḥdireɣ ara dernièrement, mais Acu zemreɣ ad t-id-fkeɣ, yezmer d tikti-inu, inu nekkini. Neqbel-itt. Amin. Bon, aman di la parole de Dieu, ttmettilen, bon, évidemment, ttmettilen la parole. Amin. Voilà. Inak, iqqar-d, inak, win ifuden ad iruḥ ɣer ɣur-i, ad s-fkeɣ ad isew, même tasamaritanit-nni mi akken d-truḥ ad d-tagem, tenna-yas, nekkini aman ad am-fkeɣ, ur tettzid ara ad tfadeḍ. D ṣṣeḥ. Voilà, safi, la parole de Dieu, la parole de Dieu d Lmasiḥ. Oui. Oui. En même temps, mi ten-irra, isem-is aman-nni i yellan, amek ad d-iniɣ, d leqṣeḍ, nekkni neqqar-as leqṣeḍ, parce que ixdem s wakal, nekkni tura akka d-iniɣ gma-tneɣ Meẓyan, yerra-ten d ccrab. Ccrab-nni yettmettil idammen n Lmasiḥ yemmaren ɣef ṣṣalib, am akken yeddem taqbuct n ccrab, yenna-yas wigad-agi d idammen-iw ay yettunefken fell-awen d asfel. Amin. Safi, la parole de Dieu, la parole de Dieu qui i d-yusan d la chair d Lmasiḥ, tettunefk, uzzlen idammen-is ɣef ṣṣalib, bac akkenni amdan ad yurar. Amdan-nni d acu-t? Tiqbucin-nni metlent amdan. Amdan, d'ailleurs, même nekkni, même di tẓilla-nneɣ, neqqar-as aql-aɣ d afexxar gar ifassen-ik, ad aɣ-imessel akken i yebɣa, évidemment, afexxar. Amin. Afexxar, afexxar ad tesserseḍ daxel-is, acu ad tesserseḍ? Ad tesserseḍ ayen akkenni ilhan. Aman, ad srusun deg-s lɣaci aman, aman d toujours d la parole de Dieu, d Lmasiḥ, ma yeččur-ik Lmasiḥ, ad tizdigeḍ, d aman swayes ttweḍḍayen, swayes zzizdigen iman-nsen, nekkni d Lmasiḥ i yellan daxel-nneɣ, swayes tura nuzday. Amin. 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 Hada a gma Karim. Nniɣ-ak amusu taɛqel wayeḍ. Ṛebbi ad k-ibarek. Amin, amin. Bon, amin. D'ailleurs, semḥ-iyi kan a Karim. Ayen akka d-yenna gma-tneɣ, ayen akka d-yenna gma-tneɣ, d'ailleurs, yenna-d Lmasiḥ mbeɛd, Matthieu 26, 29. Mais je vous le dis, je ne boirai plus désormais de ce fruit de la vigne jusqu'au jour où j'en boirai de nouveau avec vous dans le royaume de mon Père. Voilà. Donc, akka d-yenna Karim, les noces-nni célestes. Les noces célestes, ouais. Voilà. Amin. Bon, lḥaǧa tamezwarut i d-nniɣ abrid iɛeddan, c'est que la parole de Dieu, c'est des couches. Ad tt-teɣreḍ, ad tfehmeḍ kul abrid, zeɛma ad tfehmeḍ lḥaǧa nniḍen. Akka, plus tu médites, xaṭer c'est une parole vivante, mačči d une parole d'un livre quelconque, neɣ tagi, c'est la parole de Dieu, d awal n Yillu. Donc, zeɛma ad tfehmeḍ, c'est une histoire, teḍra-d tmeɣra, ixuṣ ccrab, Lmasiḥ iɛawed, ixdem aman, yerra-ten-id d ccrab. Zeɛma ad tfehmeḍ kan akkagi simple, Jésus, Lmasiḥ, il a pourvu. Akka, attan yiwet la couche. Inuba-d ɣef lexṣaṣ. Voilà. Lexṣaṣ-nni yufa-yas-d ddwa. Donc, Lmasiḥ yettaf-d i lexṣaṣ ddwa. Et il est venu au secours. Non, il est venu au secours. Tagi déjà d yiwet la couche. Nezmer ad d-nini, nezmer ad tt-nefhem akkagi. C'est une simple histoire, mais anda Lmasiḥ iger-d iman-is, le problème yerregl-it. Amen. Amin. Donc, ass-agi, ma yella wi yesɛan un problème, dagi, il peut demander, akken terrigliḍ le problème i le couple-agi, régli-yi-d le problème-inu. Amin. Parce que ixeddem ara la différence. Ṛebbi ɣer ɣur-s kif kif-aɣ i merra, iḥemmel-aɣ i merra. Akka? Amin. Voilà. Donc, tagi d la couche tamezwarut. La couche tis snat, am akken d-nniɣ abrid iɛeddan, acimi d-ttɛawadeɣ tura akka, axaṭer tura wen-d-iniɣ tidet. Nesɛa le premier miracle-agi, tant que ur t-nefhim ara complètement, ur nettɛeddi ara wanda nniḍen. Heggaɣ-d ayen nniḍen i wass-a, mais apparemment, kul yiwen mazal ur neṭṭif ara akk le message. Mais ilaq ad neṭṭef le message dayen, win ad aɣ-d-yesteqsin akka d asawen, ad s-d-nefk merra les couches yellan. Ad nadi fell-as kan, nessen-it i merra. Parce que, am akken d-nniɣ abrid iɛeddan, ma yella nessaweḍ nefhem le premier miracle, nɛac-d le premier miracle, à partir de là, nezmer ad nexdem les miracles après. Amen. Mais ma ur nessin ara le premier miracle-agi, ur t-id-nefhim ara, ur t-nappliki ara i tudert-nneɣ, dinna mazal ad nezzi. Akka? Ad d-rnuɣ une couche nniḍen, la parole de Dieu, c'est des couches, hein. Ad d-rnuɣ une couche nniḍen, anda s-tenna yemma-s, tenna-yas ifukk-as n ccrab, netta yenna-yas, d acu yellan gar-i yid-m a tameṭṭut. Mi nettat tenna-yas, xedmet akk, ur tecliɛ ara d acu i s-d-yenna, tenna-yasen i widak, xedmet akk ayen i wen-d-yenna. Acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, ils ont invité Jésus, yusa-d d inebgi. Am akken i t-ninviti nekni. Mais maintenant, yella la différence. Mi ara d-invitiḍ Lmasiḥ s axxam-ik, neɣ ma ad d-tawiḍ Lmasiḥ s axxam-ik, ad s-tiniḍ atan kečč i d ccen. Amen. Kif ara? Dinna yenna-yas, tenna-yas, zik-nni c'est un invité. Yenna-yas, d acu yellan gar-i yid-m a tameṭṭut? Lweqt-iw ur d-yewwiḍ ara. Nettat d acu i texdem? Teqleb ar at wexxam, ar iqeddacen-nni, tenna-yas, xedmet merra ayen a wen-d-yini. Ça veut dire yuɣal netta i d ccaf n wexxam-nni. Du moment que netta i d ccaf n wexxam-nni, anda yella Lmasiḥ, netta i d ccaf, ur tesɛiḍ ara lexṣaṣ, ur yezmir ad yili lexṣaṣ. Amen. Kullec d ayla-s. Wala la couche nniḍen? C'est vrai. Amin. Tella la couche nniḍen encore akter tagi. Bon, aql-aɣ nenna-d snat neɣ tlata les couches i d-nenna. Tella la couche nniḍen. La couche nniḍen, c'est que la parole de Dieu, mi ara tekcem di le vase yellan d nekkini. Nekkini s talaɣt i ttwaxedmeɣ. Akka, yenna-d vous êtes des vases. Yenna-k wa xedmeɣ c'est un vase vil, à usage vil, wa xedmeɣ vase d'honneur. Netta i ixeddmen la différence. Akka, nous sommes tous des vases d'honneur, d arraw-is. Akka, d acu i ixeddmen la différence gar un vase d wayeḍ? Ad ddmeɣ sin lkisan tura. Yiwen ad t-ččareɣ d zzit, wayeḍ ad t-ččareɣ d ddheb. Anwa i yesɛan la valeur? D lkisan-is i kif kif-iten-is. Kif kif-iten, oui. Anwa i yesɛan la valeur? D ddheb. D ddheb. Ça dépend d acu ara terreḍ ɣer daxel. Ouais. Le contenu. Le contenu n bab-is. Nekkni tura, nous sommes des vases. D ayen yellan daxel qui donne la valeur à la personne. D acu i sɛiɣ daxel? Est-ce que sɛiɣ d ccer neɣ d lxir? Est-ce que sɛiɣ imeslayen lɛali neɣ d imeslayen n diri? Est-ce que ḥemmleɣ neɣ kerheɣ? C'est ce qui fait la différence n yal yiwen deg-neɣ. Amen. Amen. I dinna, la couche-agi i bɣiɣ ad tt-nefhem vraiment, c'est que la parole de Dieu, ma taččar d bunadem, umbeɛd ad d-teffeɣ d ccrab, ad d-teffeɣ d l'onction. Plus teččureḍ la parole de Dieu, plus d l'onction ad d-yeffɣen. À partir de là, mi teččureḍ la parole de Dieu, ad d-teffeɣ l'onction. Donc, ad d-ffɣen les miracles nniḍen. Tu vas vivre le premier miracle, teččureḍ, tura ad d-yeffeɣ ccrab. Ccrab-nni, c'est l'onction. Ccrab, il représente le Saint-Esprit. Ccrab, il représente lferḥ. Ccrab, il représente ayen yelhan. D'accord? Amen. Donc, ccrab, il représente daɣen idammen n Lmasiḥ, l'alliance. La Sainte Cène, oui. La Sainte Cène. Akka? Donc, imi ara d-teffeɣ deg-k, ad d-iruḥ yiwen yeḥwaǧ taẓallit, keččini teččureḍ d awal ar da, d acu d le problème-ik a gma? Ad k-t-id-yini direct, le Saint-Esprit va te rappeler la parole qui concerne son problème. Amen. Ad d-teffeɣ direct, c'est un conseil direct de Dieu. Keččini tu es un vase juste, d ayen, ccɣel n lxiḍ n tilifun, ad d-iɛeddi wawal n Sidi Ṛebbi ar wayeḍ-nni. Ça sera une onction. Ma tɛiceḍ le premier miracle-agi di tudert-ik, alors tu vas faire d'autres miracles-agi. Mais ma ur tɛiceḍ ara le premier miracle-agi, ur t-tessineḍ ara, ur t-tesɛiḍ ara, tu vas rien faire. Tu vas vraiment rien faire. Pourquoi? Parce que d acu ad d-yeffɣen deg-k? Ini-ak d ayen yeččur wul i d-iteffɣen deg imi. Tura ma teččureḍ la parole, ad d-teffeɣ la parole. Ma teččureḍ tiḥila-agi n ddunit, ad d-teffeɣ tḥila n ddunit. Qqaren-ak, de l'abondance du cœur que la bouche parle. Que la bouche parle, voilà. Donc, ilaq ad nefhem belli que le premier miracle-agi, ilaq ad t-id-nɛici merra qbel, uqbel ad navansi ar zdat. Et d acu ara d-nɛic? Eh ben, ad naččar d aman, la parole de Dieu. Amen. Ah, yenna-yas, sanctifie-les avec ta parole. Akka? L'eau de ta parole. Yenna-t-id. Akka? Donc, aman ttmettilen awal n Sidi Ṛebbi, awal n Sidi Ṛebbi d acu-t? D Lmasiḥ. Yenna-k, la parole s'est faite chair. Donc, ma yeččur wul-ik d Lmasiḥ, ad d-teffeɣ l'onction n Lmasiḥ. Voilà la couche nniḍen. Uma kan ad nadi, ad naf les couches nniḍen. Il faut vraiment, mi ara nɣer la parole de Dieu, ad tt-nnadi yiwet yiwet, couche par couche. Ur nezmir ara ad tt-nɣer kan am akken d taktabt normale. Am akken nwala iḍelli, la lettre elle tue. Akka, nwala belli que la lettre elle tue, c'est l'esprit qui vivifie. Ilaq ad tt-nɣer spirituellement, ilaq ad tt-nefhem dans l'esprit, ilaq ad nefhem d acu i yebɣa Sidi Ṛebbi ad t-yesfeḍ di teqsiṭ-agi. Akka, d acu yebɣa ad t-id-yini a Meẓyan? Lak yesma, akka ad kemmleɣ taseddart-agi tis 11. Anga d-yenna, d wagi i d lberhan amezwaru i yexdem Sidna Ɛisa di taddart n Kanaan, di tmurt n Jlili. S wakka i d-ibeggen tamannagt-is. Inelmaden-is dɣa umnen. Donc, inelmaden-nni tuɣ ddan akked Sidna Ɛisa umnen. Mačči umnen ara. Mais tura umnen akter. Ih, umnen akter. Yeɛni, tamannagt-nni, tamannagt-is. Donc, asmi akken ula nekkni ad nɛic miracle-nni nneɣ amezwaru, ad nɛic tamannagt n Sidi Ṛebbi, u ad kemmlen lmuɛjiza ssiɛren. Donc, d anwa amasiḥi ur d-nɛic ara lmuɛjiza? Nɛic akk lmuɛjiza. Mais asmi akken neqqim kan stationnaire. Ilaq i témoignage-nneɣ. Yal yiwen deg-neɣ yesɛa un témoignage i s-id-démarré. Amin. S wacu démarré? Témoignage, d ṣṣeḥ, témoignage, ilaq kul yiwen ad yaru témoignage. C'est l'essentiel. Parce que ma yella ur d-teddireḍ ara lḥaǧa n Sidi Ṛebbi, ur tesɛiḍ ara un témoignage i k-id-yewwin si ṭṭlam ɣer tafat, donc tu es un adhérent, tu n'es pas un croyant. Voilà. Voilà. Akka? Donc, liman ad yettnerni yal ass. Amin. Amen. Amen, amen, amen. Ur ẓriɣ ara ma ad nɛawed leqraya. Balak ahat ad naf kra nniḍen. Akka? Mais atan à partir n wass-agi, ẓret akka melmi nkumaṣi un texte, tant que ur t-nefhim ara complètement, chaque fois ad nuɣal ar ɣur-s. Tura abrid-agi aql-aɣ nqeṣṣer-as-d akk cwiṭuḥ, mais la semaine prochaine, ma mazal ur teẓrim ara, ad tt-d-nɛiwed. Ilaq ad nɛic la parole de Dieu. Yenna-k médite. Médite jour et nuit. Ad tt-nmiditi alamma neẓmi-tt-id akkagi, nesɛa yakk miracle-agi. Parce que tura dagi, atan balak nefhem i merra. Mais ma yella nuɣal-d la semaine prochaine, yiwen deg-neɣ ur inuda ara ad yaččar d la parole, ça veut dire am akken ur t-nefhim ara. Neɣ ɣas nefhem-it, ur t-numin ara. Parce que ma umneɣ belli lukan ad ččareɣ la parole, ad teffeɣ l'onction, ad mlileɣ aɛiban, ad t-sekreɣ, ad mlileɣ amuḍin, ad t-sseḥluɣ, ad ḥireɣ ad ččareɣ la parole. Ma yella ur ḥareɣ ara, ur tt-xdimeɣ ara, ça veut dire mazal vraiment ur tt-fhimeɣ ara. Neɣ ɣas fehmeɣ-tt, ur tt-umineɣ ara dɣa, fehmeɣ-tt kan intellectuellement, ur tṣubb ara. Amin? Amen, amen. Acu tenniḍ a Saɛd? Wa Saɛid. Amen, amen. Ayen akka d-tenniḍ, Karim. Anɛam. Ayen akka d-tenniḍ akka ccɣel, taqsiṭ-nni n le laboureur et ses enfants. Voilà, le travail est un trésor. Ini-as, ǧǧiɣ-awen-d agerruj di lexlawi, Nadit ad tafem. Laǧal n ṣṣeḥ, la ttnadi limer nqec, krez, ikuli. Dɣa, ḥami, baɛd ifehmen belli d axeddim-nni d agerruj. Donc, nekkni tura, ilaq ad nnadi. Lḥaǧa ur nefhim ara, ilaq ad nenqec, ad nekrez deg wawal n Sidi Ṛebbi, bac akken ad nefhem. Ilaq ad t-id-nɛic. Ur d-nusa ara juste akkagi c'est des adhérents, neɣ ad t-nɣer ciṭuḥ melmi nestufa, neɣ yiwwas i useggas akkagi ma nemlil ad nehder. Non, ilaq ad t-id-ddreɣ. Ayen akken i d-tenna la parole de Dieu, ilaq ad t-ɛiceɣ. Ma ur t-ɛaceɣ ara, il sert à rien. Il sert à rien. Acḥal ass-agi tura di les églises, c'est des croyants, umnen s Lmasiḥ, yemmut fell-asen, umnen s wilat, mais umnen belli Lmasiḥ yesseḥluy, mais yesseḥluy wiyaḍ, mačči d nutni. Ad ten-tafeḍ d imuḍan daxel l'église. C'est pas normal, ça n'honore pas. Ça n'honore pas Lmasiḥ. Yettusemma am akken Lmasiḥ yeskiddib. Yenna-d, par ses meurtrissures nous sommes guéris. Yenna-t-id. Mais ur ḥlin ara. Normalement, ad inadi acimi ur yeḥli ara. Ad inadi ma yeḥla. Parce que Rebbi ur yeskiddib ara. Malheureusement, ttɛicin normal. Voilà. Ah, d Rebbi i yebɣan akka. Non, d Rebbi i ijerrben bac akken ur sɛuɣ ara l'orgueil. Mais c'est faux. C'est faux. La, d lbaṭel fell-ak. D lbaṭel. Amek akka i k-yeǧǧ ur tḥelluḍ ara, pourtant yesseḥla yiwen ar lǧiha-k. C'est qu'il y a quelque chose i k-ixuṣṣen keččini. Mais tura, nadi, il faut pas se culpabiliser. Nadi, parce que lecɣal n Sidi Rebbi yewɛer ad ten-tfehmeḍ. Mais il faut chercher. Dieu, il va te faire grâce. Il va te faire grâce. Yiwwas nniɣ-asen dinna, deg winat isem-is d'ailleurs di Fransa, l'église Bethesda. Bon, llan agad iheddren akkagi, bon, voilà. C'est ma croix. Sɛan l'habitude-agi, c'est ma croix. Tagi d la croix-inu, ad tt-bibbeɣ. Yahil-ak la croix. Non. C'est vrai que Dieu, il a dit, vous allez vivre des persécutions. Mais yenna les persécutions, d lehlak ad thelkeḍ, neɣ d lexṣaṣ ad txaṣṣeḍ. Les persécutions, ça vient des non-croyants. Widak yezmir ara ad ten-iwet. Ur yezmir ara ad ten-iwet. Acimi? Parce que widak, on est appelé à les gagner pour Christ. Même Sidi Ṛebbi, pardon, même Sidi Ṛebbi iḥemmel-iten, même wigad-nni. Voilà. D'ailleurs, d acu i k-yenna di Ézéchiel 33, yenna-yak Ṛebbi ur yebɣi ara akken ad yemmet umcum, meɛna yebɣa ad ibeddel tikli. Amen. Akka, widak qui nous persécutent, on est obligé de les supporter, de prier pour eux. Akka, mais la persécution n cciṭan ay d-yefken une maladie, neɣ ad yettaker ameṣruf-inu, non, cciṭan ur s-yefki ara, ur yesɛi ara lḥeqq ad d-immet. Akka, il n'a pas le droit. Alors, ass-nni, d acu i sen-nniɣ? Nniɣ-asen, si vous pensez que la maladie, c'est la volonté de Dieu pour vous. Nniɣ-as, alors, c'est pourquoi i tettruḥum ar ṭṭbib? Bac ad ken-iɛawen ur txeddem contre la volonté de Dieu, neɣ d acu? Quand tu vas chez un médecin, bac ad k-d-yefk ddwa. U keččini tu crois que la maladie, c'est la volonté de Dieu. Donc, ad k-d-yefk ddwa contre la volonté de Dieu. Eh oui, ma yella twalaḍ belli d win i d lebɣi n Sidi Ṛebbi, tini d la croix-inek, il faut la supporter, il faut pas aller chez le médecin. Accepter. Il faut l'accepter. À moins que tu veux pas la volonté de Dieu. Oui. Donc, des fois, il faut teqqimeḍ d yiman-ik, tu vas réfléchir. Sidi Ṛebbi, acimi akkagi? Anda i xuṣṣeɣ? Beggen-iyi-d, sɣer-iyi, nadi la face de Dieu, nek chercher la face de Dieu. Akka, nadi udem n Sidi Ṛebbi. Parce que Sidi Ṛebbi d leḥmala, Sidi Ṛebbi d ayen yelhan. C'est pas possible ad ṭṭfeɣ ɣer ɣur-s ayen n diri. Ayen n diri ad d-yekk sɣur les méchants. Même Ṛebbi ur s-yehwa ara mi d aɣ-ttpersécutin, c'est des méchants. Ur iḥemmel ara lecɣal-nsen, mais amdan iḥemmel-it. Ur iḥemmel ara lefɛayel-is. Alors que keččini, en tant que d mmi-s n Sidi Ṛebbi, ad k-d-yefk ayen n diri. C'est pas normal. D'ailleurs, yenna-t-id deg wawal-is, yenna-k, kunwi yellan d imcumen, tessnem ad tefkem ayen yelhan i warraw-nwen. Alors, Sidi Ṛebbi s timmad-is, c'est normal, win as-iḍelben Saint-Esprit, win as-iḍelben, ad as-t-id-yefk. Amin? Amin. Donc, la maladie icebba-d Ṛebbi, a Karim a gma, iɛemmed-itt Sidi Ṛebbi uniquement di Job. Dinna, c'est pour nous montrer belli que ça ne vient pas de lui. Iɛemmed-itt, iɛemmed-itt, iɛemmed, iɛemmed, mačči d tistit. Iɛemmed-itt, mais ibeggen-aɣ-d, c'est un livre spécialement pour nous enseigner que la maladie vient du diable. Et ça vient du péché, ça vient du péché. Ça vient du péché, mais yella Job, xaṭer ça vient pas du péché kan, a Linda, d'accord ? Bon, ça vient du péché, c'est un péché, d'accord ? Mais Job, yenna-k c'est un homme intègre. D'accord ? Intègre, ouais. D yiwen iḥemmlen Sidi Ṛebbi, d yiwen ixeddem. Mais le défaut n Job, c'est que yettagad. C'est la peur. Et la parole de Dieu, d'ailleurs, di Job, d acu i k-tenna, yenna-k, ce que tu crains, c'est ce qui t'arrive. D ayen tettagadeḍ ara k-yaɣen. Exactement. D'accord ? C'est vrai. Donc, il a un défaut. Le défaut-ines, d acu-t ? C'est qu'il est intègre, ameɛna mkul aseggas ad yeddem, ad yezlu iɛejmiyen, ad yexdem iseflawen i Sidi Ṛebbi ɣef lǧal n warraw-is, imi ahat yella wanda ɣelṭen, nekk ur ẓriɣ ara. Il vivait toujours dans la peur. Ouais. Même la peur, c'est un péché, Karim. Une malédiction sans effet, bɣir ssebba, mačči d, bɣir ssebba ur tezmir ara ad tili. D'accord, deɛwessu, bɣir ssebba ur tezmir ara ad teṭṭef. Ma tefkiḍ-as ssebba, tezmer ad k-teṭṭef. D'ailleurs, semḥ-iyi, même, évidemment, le diable, d acu d-yettmuqul s amdan, surtout un croyant, yettmuqul-d le point faible. Voilà, le point faible. Ma tesɛiḍ le point faible d la peur, dɣa ayen akkenni i tettagadeḍ ad k-d-yeḍru. D win akken tettagadeḍ ad k-d-, swayes, d win i d le point faible-inek. Surtout, surtout la peur. La peur, c'est quoi la peur ? La peur, c'est le contraire de la foi. La peur, c'est la foi du diable. Voilà. D'accord ? La foi de Dieu, c'est de ne pas avoir la peur, d'être confiant, d'être sûr que tout va bien. Amen. Mais ma yella tugadeḍ, ça veut dire c'est le contraire de la foi. Dinna, tjebdeḍ ayen yesɛa le diable. La peur, c'est la foi du diable. La peur, c'est le venin. C'est le venin, ouais, voilà. D ssem. C'est le venin. Et l'antidote, c'est la parole. C'est la parole de Dieu. Être confiant. Alléluia. C'est la foi. Amen. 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 Voilà. Yella wi yesɛan kra usteqsi? Gigad-agi yessusmen? Wakken, wala ccɣel ifad kemleɣ taseddart-agi. Vas-y. Ar ɣur-i tesɛa azal. Dima deg la parole de Dieu, merra tesɛa azal. Amen. Dima deg yixef-agi, lmuɛǧiza-agi amezwaru, di tseddart 12. Yenna-k deffir wayagi, Sidna Ɛisa iṣubb ɣer temdint n Kafernahum, tedda yid-s yemma-s, atmaten-is akked inelmaden-is. Twalaḍ dagi, yeɛni, iruḥ Sidna Ɛisa ad ddun. Nekkni tura ass-agi, Sidi Ṛebbi nous a adoptés. Yerra-yaɣ d arraw-is. Amin. Donc, Yasuɛ Lmasiḥ, d gma-tneɣ amenzu. C'est l'aîné. Ameqqran. Neɣ akka, gma-tneɣ ameqqran. Ameqqran. Et toujours yettili-d l'exemple. Toujours d lemtel. D amedya. Gma-k ameqqran, toujours ak-yili d l'exemple deg uxxam. Oui, oui. Ah, c'est ça. Donc, yeqqar dagi, ddan yid-s. Nekkni, ilaq ad nedda ad yeddu. Amin. Amin. Amen. Amin, amin. Amin. Alors, aṭas n tseddarin i d-nexdem, aṭas n les couches i d-nexdem. Akka? D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, neɣ d lekdeb? Mi tella yiwet la couche mazal ur tt-nexdim ara. Mmektayeɣ-tt-id. Ah, tella yiwet la couche nniḍen. Kay la parole de Dieu ttwaliɣ-tt d les couches. Akka. Amen, tidet. Tella yiwet la couche nniḍen. Alors, tagi, elle concerne les couples. Oui. Parce que dagi, il est venu apporter justement une solution pour un couple. Akka? Yewwi-d ɣef lexṣaṣ. Ifaq Umeẓyan. Eh oui, c'est une couche. Au fait, c'est une couche. Teẓriḍ, mi ara, d'ailleurs, neqqar-d belli une corde à trois fils, ur tezmireḍ ara ad tt-terẓeḍ. Ad tt-terẓeḍ, ad tt-terẓeḍ. Et c'est quoi une corde à trois fils ? En fait, le couple, c'est l'homme et la femme. En ajoutant Dieu gar-asen, jamais zemren ad ferqen, ad tt-gezmen, ad tt-. Donc, un couple avec Dieu, il réussit toujours. Amen. Akka, tura dagi, si on prend, ayen isem-is ccrab-agi, il considère leḥmala diɣen, ccrab, c'est l'amour. Ça symbolise aussi l'amour. C'est l'amour, oui. Dagi, l'amour de Dieu. L'amour de Dieu, l'amour entre humains aussi. Akka. Dagi, exact, myeḥmalen. Ok ? Myezwaǧen. Mais à un moment donné, il y a la lassitude. À un moment donné, le couple iɣelli di la monotonie. Akka, leḥmala tneqqes. Et là, ils vont atteindre un point, cwiya kan. Mais ma yella sawlen-as i Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, il peut, mačči kan ad sen-d-ifk leḥmala-nni taqdimt ad tt-id-yerr, mais ad sen-d-ifk leḥmala xir n tmezwarut. D'ailleurs, c'est pour ça que ccrab-nni, il a plus de goût que le premier. Exact. Et tout couple qui va faire crier vers Dieu, il va les restaurer avec un amour qu'ils n'ont jamais connu. Amen. Amen. Tagi d la couche nniḍen. Amen. Anda d-intervenir Ṛebbi, ur ttaggad ara, le couple-nni ad yuɣal axir n wasmi yezweǧ. D'accord ? Parce qu'à un moment donné, ma tzewǧeḍ, surtout melmi ulac Ṛebbi, neɣ ayen akka, tzewǧem kan, am ddunit et tout. À un moment donné, c'est vrai, yettili lexṣaṣ, yettili les problèmes, yettili temɣart, yettili mačči d yiwen ccɣel. Mais ma terriḍ-as Ṛebbi daxel, ur ttaggad ara. Aṭas n les influences, ça. Akka ? Donc, wagi daɣen, pour le couple, par exemple, c'est une couche. Il faut chercher l'amour de Dieu dans le couple. Amen. Amen. Voilà. Amen. Ana ad la couche ay Ameẓyan. Muqel-aɣ-d abeɛd les couches nniḍen. Amin. Amen. Amin. Voilà. Aya, Nasira neɣ d Saɛid, ma yella kra usteqsi. Linda aussi. Ah, neɣ xi dagi tellam, sellmeɣ-d. Acu tenniḍ a Saɛid? Ad k-ibarek Ṛebbi. Ad k-ibarek Ṛebbi. I Fatiḥa, d acu i teqqar? Ad ken-ibarek. Fatiḥa truḥ ɣer tkuzint. Terwel, terwel tkuzint. Ok. Maɛlic. I Nasira, d acu ad d-tiniḍ? Ad ken-ibarek Ṛebbi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad nebɣi isteqsiyen. Ad aɣ-ibarek Ṛebbi, nettubarek deg lwaradyu. Nebɣi isteqsiyen, ma yella kra ur tefhimem ara. La dernière couche-agi ur k-nefhimeɣ ara, parce que iruḥ-iyi le réseau. Ma tzemreḍ ad yi-tt-tɛiwdeḍ? D'accord. Balak ad s-d-iɛawed Umeẓyan. Bac ad heddreɣ ara kan weḥd-i. Et donc, la dernière couche-agi, Karim, yessefhem-aneɣ-d ɣef le couple. Le couple, même si Sidi Ṛebbi. Ur tessineḍ ara tura? Ah, tura yettbeggi le réseau. Ah, d'accord, c'est la connexion i ixuṣṣen. Donc, teẓriḍ amek ara nexdem a Nasira? Anɛam. Ad s-nanef akkagi, ɛawed-as sur YouTube, sakin ma yella ur tefhimeḍ ara, on peut s'appeler au courant de la semaine, ad kem-id-sfehmeɣ ayen nniḍen. Akka? D'accord. D'accord, ad kem-ibarek Rebbi. Ad kem-ibarek Rebbi. Merci. Linda. Amen. Moi, je voulais te dire merci pour la prière. Je me sens bien au niveau de dos. Ah ben, gloire à Dieu, merci Seigneur. Oui, merci. En fait, je l'ai rencontrée sgellina, donc elle avait un problème au dos, donc on a prié, ça va. Ouais. C'était très bien passé. Merci Seigneur. De rien. Gloire à Dieu. Merci. Ok, je pense, d lweqt. Karim. Anɛam. Et donc, كاين une petite conclusion. Ok, vas-y. Donc, il faut que chacun de nous invite Jésus. Invitez Jésus. Amen. Laissez-le vous parler, vous purifier. Laissez-le vous parler, laissez-le vous purifier. Amen. Ouais, ad awen-d-ihḍer, ad ken-yezzizdeg. Obéissez à sa parole. Aɣet awal, aɣet awal. Awal-is. Aɣet awal. Et le miracle de la foi interviendra. Amin. Amen, amen. Alléluia. Amin, amin, amin. Ẓẓalleɣ-d ihi, a Maǧid, akken ad nfak. Amen. Amen. A Baba Ṛebbi ɛziz, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, ad k-nini tanemmirt. Ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi ɛziz ɣef lewqat-agi, a Baba Ṛebbi ɛziz. Ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi ɣef atmaten-agi, a Baba Ṛebbi. Ṣaḥḥit a Baba Ṛebbi i keččini i d aɣ-isduklen, a Baba Ṛebbi ɛziz. Xas a Baba Ṛebbi, ur nemlal ara, a Baba Ṛebbi ɛziz, mi tefkiḍ-d ttawil, a Baba Ṛebbi ɛziz, ttawilat, a Baba Ṛebbi, swayes, a Baba Ṛebbi, zemren watmaten, a Baba Ṛebbi, ad sqerdcen la parole-inek akken ad tt-fehmen, a Baba Ṛebbi. Tanemmirt, a Baba Ṛebbi ɛziz, ɣef gma-tneɣ Karim, ɣef wamek akka ɣ-d-issefhem daɣen le premier miracle-inek i txedmeḍ, a Baba Ṛebbi ɛziz, dagi di lqaɛa. Tanemmirt, a Baba Ṛebbi, imi nekkni, a Baba Ṛebbi ɛziz, d les vases gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, aql-aɣ, a Baba Ṛebbi, d les vases-agi, a Baba Ṛebbi, ččaṛen-aɣ d tazmert-ik, ččaṛen-aɣ d ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi ɛziz. Efk-aɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz, ad nili, a Baba Ṛebbi, selon ta parole, ad nili, a Baba Ṛebbi, d lmelḥ n ddunit, a Baba Ṛebbi. Ad nili, a Baba Ṛebbi ɛziz, vraiment d tafat i iceɛlen, a Baba Ṛebbi, ad d-iḍwin akk, a Baba Ṛebbi, l'entourage-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz. D keččini daɣen, a Baba Ṛebbi, a ɣ-ifken tazmert, a Baba Ṛebbi, akken ad neddu ar zdat, ad neddu, a Baba Ṛebbi, i lɛaḍima n yisem-inek, a Baba Ṛebbi. Akkenni ad nefhem awal ar tezwarut, en pratique, nekkni di tudert-nneɣ. Akkenni s tikli-nneɣ ad d-isbanen, a Baba Ṛebbi, lebɣi-inek, a Baba Ṛebbi. Ur ten-id-nprononsi s yimawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi ɛziz, i wiyaḍ, a Baba Ṛebbi, akken. Amin. Amen. Amin. Amen. Alléluia. Ad tesdumeḍ Ṛebbi, ad ternuḍ Ṛebbi i yeffuden, ad d-awin izamaren-ik ar di berra, a Baba Ṛebbi. Wa d as-nili, a Baba Ṛebbi, wa d-tili, a Baba Ṛebbi. Vraiment, a Baba Ṛebbi, même ad k-d-ldin tawwurt. Ad tkecmeḍ ɣer, ad teččeḍ yid-sen, u nitni ad syin Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi ɛziz. Jésus-Christ. Amen. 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 Moi, je vais prier une petite prière, juste toute petite. Moi, je vais dire, ouais, une toute petite pour finir. Seigneur, je veux que chaque aspect de notre vie t'honore. Parfois, mes pensées, nos pensées, je focalise sur des choses qui ne t'honorent pas. Aide-nous chaque jour à renouveler nos pensées, à remplacer les pensées négatives par des pensées positives, Seigneur, qui te sont agréables. Amen. Aide-nous à nous concentrer sur la vérité chaque instant, au nom de Jésus, Seigneur. Amen. Amen. Donc, une petite prière. Juste, Ulac les petites prières. Ah, ça vient du cœur. Maɛlic. Oui. Bon, non, par rapport à Linda, Linda, tu peux voir han Majid zdat-m. Donc, wagi, c'est le mari de Malika. Siwel-as i Malika ad tt-in-twali parce que ur tt-tessin ara. Ok. Ouais, tout à l'heure, on a attendu Malika, mais elle n'était pas là. C'est pas grave. Ouais. D'accord, a Majid. Majid. Il est bloqué, Majid. Non, Majid, il est bloqué. Ouais. Bon, donc on va finir avec une louange, Leḥmala-k ur tfennu. Ok? Amen. Voilà. Ad ken-ibarek Rebbi, une bonne soirée, et surtout, ɣur-wat ad tettum azekka, jeudi. Ur nsell ara a Karim. Ouais, ur teslim ara, justement, nniɣ-ak, sɛeddi-d Malika akken ad tissin Linda. Ur slin ara. Désolé. Ok. Ah, ça bloque. Voilà, ça bloque. Ça vient pas. Normalement, et pourtant, moi, je suis à Tizi et ça passe. Comment ça se fait? Akka, ah, ça arrive. Ah, on veut Malika, on veut Malika. Elle est où, Malika? C'est pas grave, ad m-nceggeɛ le lien-ines. D'accord? Oui. Ad m-nceggeɛ le lien-ines, siwel-as. Inchallah. Ok. Allez, on va finir par cette louange. Ǧǧiɣ-awen lehna. Amen. Voilà, tanemmirt-nwen. Allez, au revoir. Voilà, au revoir. Bonne fin de soirée. À la prochaine.